Joto no lamchok sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, tini Indian phathar tongnai, tre haktor rao pho. Tini yo ma sa Longtrai Valley Sub Division, Mono RD Block ni bsing yo tini yo TSF, TISF rao Parliament wo sangsod achouhlaimo ni sal wo aboro baihkhouhmo ni deing yo khe CAA bill pass khe yagmo ni tui ye kha hamya phnuh ye, tini yo lama wo bondo rilai ye, bono gotheh yagmo bai khe tini yo boro srai srai khe brang lama wo phai ye sakhlai ye khnari ha. Nang raisa chingthi paitho jora bo CAA bill pass ongmo ni tui ye brang hamya ya ong ye TISF rao tini yo boro brang ma phai ha. Akhe nang raisa chingthi paitho jora wo nang khnanai nai ni baoh panda wo nang joto no ma kobau phi ou. Akhe bo channel no kta ong khe subscribe, share khe nai ni baoh panda wo nang no kobau phi ou. Adi taoh wo chung khna ye nailaigra na. Kma hing ye boro wo salai phi tong, kma hing ye baoh panda wo brang boro lama kaso ye, bodei khe chrihlai ye ma tong ka, CAA hing ye chung si ou. Skang wo pho no bangma bo CAA tui ye leader rao tini kasolaimo chung nuh ou, are pho tini yo chung tasa kaham khe khnalai na. Bana kosom tuilai ye, tamo no rwgwi norok tini kha dumung imbotok khlai phunuk abo. TSF Longtrai Valley ni bwkhak twi haste ni lukurokno chobani sibai. Chwng tini TSF tei NESU ni dagimung bai, CAA no chwng ri kusum eba kosom sal Black Day ni chwng ma phunuk kha, tamo hinkhe thanai 2019 day o CAB, aiphuh to CAB tongmani, CAA ong ya kho, chini TSF ni protesters rok peacefully rally khai tongmani chini Jirania ni Manobari, odai o chini protester ni protest, TSF protesters rok ni saka go, TSF, Tripura State Rifles rok open fire khai ou. Aibugo chini TSF rok peacefully rally khai tongmani jai o, aibu boni kunu obo hai chaya eba dos kwrwi. Odai se chini state ni aiphuh ni Chief Minister bini dagimung bai chini TSF ni saka go guli khai o, aiphuh ni bagwi chwng o salni aiphuh no twiwi no chwng tabuk Black Day hwnwi khai abo sal kosom. Chwng chini je CAA Tripura haste eba North East, all over India, chini CAA no lagu khai, CAA no implement khai, chini India go desh ni phai illegal immigrants, Pakistan, Bangladesh, Myanmar ni obo hai phatar country ni borok no iro togoi chini iro bongno citizenship rw nai o. Hingkhe chini iro, chini Tripura haste ni lukurok se chini rights no, chini odhikar, chini jobs no chwng maya. Hingkhe chwng tama khai o CAA no chwng gosi nai ba. Karon khai chwng iro chwng tabuk je tongmani obo se chwng tabuk tongkesem chwng ma tongo, tongkesem ni bising twi chwng ma tongo. Hingkhe chwng phatar haste ni ba phatar countries ni borok no chini iro togoi bongno citizenship rok khai chwng to oro chwng emni se chwng iro Borok bo thaio tini o kha dumung nungjagwi tong. Motabok chini chwng tini ni Black Day, chini all over North East, chini all over North East 27 state joto jaga no khaijago, tini ni sal no palaijago. Tini ni sal 11 December, bisi burum burum no sal kosom eba Black Day hinwi palaijagai phaio. Tini norok ni je kha dumung, himbotok phunukmani o thaisa bo jaga o. Chwng tabuk chini Longtrai Valley ni Mono thaio, Mono hati o chwng chini TSF Longtrai Valley tei college union ni bakhak twi chwng chini kha dumung CAA no twi chwng ma phunuk kha. Phung koita ni simi chengjak kha nong ni o? Chwng tini phung 9:30 ni simi chwng chenglaimani, tabuk chwng chini ro chwng CAA no chwng oppose khai chwng tabuk movement khailai tongo chwng. Karon khai chini haste o chwng CAA no lagu khai nai ya, CAA no chwng implement khai nai muchung ya. Karon khai chini borok emni se tabuk chwng jobless ongwi tongo, odhikar maya tongo, chini manthai no chwng sekjai tongo. Oboni bagwi chwng CAA no gosi maya Tripura haste go chwng, I want to appeal the Home Minister of India not to implement this CAA in Tripura, even across the country, because this state and all over the India is already infiltrated by the illegal immigrants from Bangladesh, Myanmar, Pakistan. That's why we have come here together on opposing CAA, because CAA is against our community, because already Tripura is full of illegal immigrants. That's why we don't want the CAA to be implemented in Tripura and across the country. So I want to appeal the Home Minister and central government again to think about the people, northeastern people and the indigenous people of the northeastern states. And we, Longtharai Valley Divisional Committee, TSF, Tripura Students Federation and College Unit, we have gathered here. So, tei haste ni lukurao no bo chwng chini Tiprasa indigenous lukurao no chwng koina muchung chwng suru TSF no chwng nai tong ya. Joto haste ni lukurok bukung bara rok no chwng CAA no twi chwng oppose khai nango. Bisi brum brum chwng to oppose khai phai aiphung chwng no TSF rok no chuba goi phan rogoi chuba khai je chini haste ni lukurok chini rights no, chini odhikar no chwng manai mano. Bwswk jora romwi norok tini khadumung abo phunugwi tongo? Chwng tini 9:30 ni simi chwng suru khailai mani chwng tabuk 10ta, 10:30 rok baje tongo. Chwng tabuk bo CAA no chwng chini sal kosom sal hinai chwng palai jalai tongo.